доҕоттор, эһиги көрөҕүт уонна истэҕит Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет сахалыы сырдат подкастын. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ философия билимин доктора, профессор, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет философия кафедратын сэбиэдиссэйэ Андрей Саввич Саввинов. Дорообо. Андрей Саввич, баһаалыста бэйэн тускунан кылгастык билиһиннэр. Ото бэйэ туһунан билиһиннэрэр чэпчэки бөҕө буоллаҕа дии. Биир өттүнэн сэттиэнньис саастаахпын. Былыргылыы оҕо сылдьан санаатахха туох даҕаны аармык ыйдаҕас сиэн былыр сэттиэнньис саастаах ол гынан баран наһаа дьикти эбит. Киһи сааһырдаҕын аайы Сыҕарыйан иһэр эбит. Холобур, билигин эдэр киһи диэн бээбиттэн эдэр дьону ааттыыбын, оттон бээбиттэн аҕа буоллаҕына ээ дьэ бу кырдьаҕас киһи Онон буоллаҕына бэйэбин эдэр киһи курдук санана сылдьар курдук оннук баар эбит. Ньурбаҕа туох чугас Күннээдэ диэн баар. 59 сыллааҕыта тэриллибитэ Күннээдэ. Ол мин онно туох диэн Хаар дьиэ диэҥҥэ төрөөбүппүн. Билигин суох. Онтон 49 сыллаахха төрөөтөҕүм дии. Онтон онно ол мин аҕам холкуос председателинэн ол таххан үлэлии сылдьыбыт онно ол мин төрөөбүт эбиппин. Ньурба Ньурба Ньурбабын диэххэ сөп. Бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнэн нулевой кылаастан саҕалаан биэһэн эртэ сылтан 68 сыллаахха бүтэрдэҕим дии. Вот, онтон ол армияҕа сулууспалаан баран, онтон университекка армия кэнниттэн киирбитим. Томскай университета, Куйбышев аатынан университет. Былыр-былыргыттан Сибииргэ бастакы университет буолла, Томскай университета. Ол онно киирэн физика үөрэҕин бүтэрэн бараммын ол Томскай университетыгар уратыта диэн чинчийэр институттардаах бэйэтэ былыр-былыргыттан сүүрбэҕэ сылтан саҕалаан Кузнецов диэн улахан академик баар этэ. Ол кэлэн дээх улаханнык чинчийэр институттары тэрийбитэ. Судьян икки сайын курстан саҕалаан науканан дьарыктанан киирэн барар. Наһаа интэриэһинэй. Ону ол иккис курстан саҕалаан дьэ ол үлэлээммин университет кэнниттэн миигин онно хаалларбыттара. Онтон манна да кэлэн кэлэ үлэлии сылдьыбытым. Хайдах дьиҥинэн мин уонна ити киин улуус киин центральные вузы диэн билиҥҥи да диэри баар буолуохтаах туттарсан киирэллэр дии. Вот оннугунан мин киирдэҕим. Инньэ буоллаҕына манна мин мин просто ол аата миигин үөрэххэ ыыттаҕа диигитэн. Ону буолла бу хааһы оччо-бачча өйдөөбөт этим. Инньэ гынан мин дьэ ол онно үлэлии сырыттахпына ыҥыттара ылбыттара. Ону манна кэлэммин ол туохтаан аҕыйах ый үлэлээн баран ол төннүндэҕим дии. Инньэ гынан онтох науканан дьарыктанан физика наукатыгар учуонай буоллаҕым дии, физика, математика наукатыгар. Онтон 83 сыллаахха манна университеппэр кэлэммин дьэ ол онтон саҕалаан бу дойдубар үлэлии-хамныы сылдьабын. Эдэр ыччаты кытары алтыһар туох куһаҕаннаах буолуой үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Вот онон дьэ ол физика үөрэҕиттэн оттон ити хас сыллаахха 97 сыллааҕыта ол манна философияҕа докторскай диссертацияны көмүскээн баран дьэ Виктор Ильичтиин чугастык алтыһар этибит. Ол кини барахсан өйө-санаата бу күллээтэҕэ буолуо миигин онно кафедраҕа туохтаан ылан дьонтон ыла бу үлэлиэхтэрин кафедраҕа. Бу бөлөһүөпүйэ науката диэн тугуй уонна бөлүһүөк диэн биһиги кими ааттыыбытый? Дьэ, сахалыы бөлүһүөк диибит. Былыр-былыргыттан уопсайынан сир түннүгэ дьоннор диэннэр бааллар этэ ханнык баҕарар омукка, ханнык баҕарар улууска үрдээх ырааҕы көрөр-истэр ураты дьоннор хаһан баҕарар баар буолаллар. Вот, оттон философия диэн тылбаастаатахха мудрость, любовь мудрость, мудроска таптал диэн буоллаҕа ити. Ону буолла то били аан бастакы ис хоһооно дьигинэн буоллаттан бу ортотуруу бараан дойдуга хаамай уустук тэрээһин диэттэ киһи буоллаҕа ити. Ол аата буоллаҕына бу киһи дьылҕата, киһи олоҕо, киһи кэлэр кэскилэ, дьон-сэргэ олоҕо хаһан баҕарар Ханнык да кэмҥэ былыр даҕаны түҥ былыргы да ыйдар ыһылларга иһин биир саамай дьикти уонна дьону дьон болҕомтотун тардар боппуруос буоллаҕа ити. Онон буоллаҕына били хайдыылаах дойдуларга анаан-минээн дьэ ол бөлүһүөктэр диэннэр баар буолбуттара. Биллэн турар үөрэх диэн өйдөбүл онно сүрдээх улахан уратылаах. Дьигинэ отто ханнык баарар киһи этиэ буолла хаамай улахан үөрэх диэн отто бу олоҕу үөрэҕэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран эти научнай философскай школалар диэннэр оскуола диэн өйдөбүл баар наукаҕа үрдээх улахан суолталаах. Ол аан бастаан Грецияҕа икки аҥаар тыһыынча сылланнараа өттүгэр баар буолбуттара. Дьон билиги билэрбиттэн инньэ гынан дьэ ол аата били бөлүһүөктэри эрдэттэн бэлэмниир оннук үөрэх буоллаҕа ити. Вот. Онтон отон үтүө дьыала хаһан баҕарар тарҕанар, ханнык баҕарар култуураҕа. Инньэ гынан бу бөлүһүөктэри бэлэмнээһин диэн баар буолбута. Инньэ гынан ол сэбиэскэй да кэмҥэ ол да иннинэ ол бөлүһүөктэри үрдүк үөрэх тэрилтэлэригэр анаан-минээн бэлэмнииллэр. Өтө биллэн турар онно дьоҕурдаах, онно туох эрэ сыһыаннаах дьон буолла, үлүбээй киһи онно киирбэт. Ол оннук баар. Ол гынан баран итини төһө баҕарар киһи кириитикэлиэн сөп, ол муудараска киһи үөрэммэт буоллаҕа дии да. Ол гынан баран ото иһин биир дьон көрөр-истэр, иһин билэр буолла бу киһиттэн туох эрэ тыыппалаах таххыа диэбит дьоннорун үөрэтэннэр, анаан-минээн үөрэтэннэр, дьэ ол оннук бөлүһүөктэр диэн баар буолбуттара. Ол аата буоллаҕына бу бөлүһүөктэр диэн анаан-минээн киһи аймах олоҕун уопутун туһанан Бу киһи диэни өйдүү сатааһын биир өттүнэн, иккис өттүнэн дьон-сэргэ олоҕун, кэлэр кэскилин анаан-минээн үөрэтэр үөрэҕи дьэ ол бөлүһүөпүйэ диэн ааттыыллар. Тоҕо диэтэххэ, киһи туох да сүрдээх түргэнник уларыйар эбит. Ото көннөрү боростуой киһи мин уларыйбаппын дии саныыргынан баран туох да олоҕун устатыгар наһаа элбэхтик уларыйар уонна Бу киһи аймах олоҕун устатыгар киһи киһи уларыйар эбит. Ол иһин киһини өйдөөһүн диэн хаһан баҕарар хаамай инники күөҥҥэ турар боппуруос. Ол иһин киһини анаан минээнчэ бороссойдук судургутук эттэххэ бу бөлүһүөпүйэ хаама-хаамай сүрүн сыала-соруга бу киһини өйдөһө сатааһын. Киһи диэн тугуй диэн. Дьэ били улуу суруйааччы Достоевскай этэн турар дии. Бу киһи диэн улуу туох диэн кистэлэҥ, великая тайна диэн. Ону дьэ мин билэ сатыыбын, ол иһин бу киһини үөрэтэбин диэн ити чахчылаах диэлэ кырдьык да оннук. Дьэ ол иһин ичи дьэ ол бөлүһүөктэр онон дьарыктараллар. Биллэн турар дьон эргэ олоҕун кэс тупсарар туһуттан буол любопытство буолбатах. Дьон эргэ олоҕо киһи алҕастарын куруук хатылыы турар идэлээх эбит. Ол онтон хайдах эрэ туораан, хайдах эрэ үчүгэйдик дьаһанан олохпутун тупсарарбыт эбитэ буоллар диэн сүрүн санаа буоллаҕа дии. Онон ити ханнык баҕарар омукка, ханнык баҕарар култуураҕа дьэ ол инники күөҥҥэ ол дьэ мыслителлэрбит диэн ааттыыллар, бөлүһүөктэрбит диэн араастаан ааттыыллар да. Кинилэр ол кылааттара эмиэ сүрдээх улахан буолар. Онтон бу дойдуга таптал диэн биһи тугу ааттыыбытый? Дьэ, ото былыргы дьоҥҥо мин санаабар саамай улахан биһирэм ото дойдуга төрөөбүт дойдуга, төрөөбүт алааска таптал буоллаҕа дии. Чугас дьоҥҥор таптал. Иһин биир киһиэхэ туох эрэ тирэх баар буолуохтаах. Туохтан эрэ аан бастаан ото быыкайкаан оҕо ийэтин ийэтин таптыыр буоллаҕа дии. Ийэтин эмиийин үүтүн иһэн киһи-хара буолан, хаамай киниэхэ чугас киһитэ ийэтэ буолла, ийэтиттэн аҕалынар буоллаҕа дии. Ол онтон дьиэ кэргэнэ, онтон төрөөбүт алааһа, төрөөбүт дьоно-сэргэтэ, дойдута, сирэ, буора, кииним түспүт сирэ эҥин диэн туох да ити итинтэн барыта аҕаланар. Вот ону буоллаҕына, оттон биллэн турар барыта ол барыта үүт тураан буолбатах буоллаҕына араас ыал баар буоллар ардыгар олохторун кыайан оҥостубакка арахсан хаалаллар, оҕолор тулаайах хаалаллар. Ол барыта охсуулаах буоллаҕа ити. Киһи үйэлээх ааһан туххары үөрэнэр уонна иитиллэр. Ол ким эрэ эйигин аны туран ол бэйэҥ иитиллэҕин эрэ диэн буолбатах, эн иитиллэ да сылдьаҥҥын атын дьоннору кытары иитэҕин. Туох да барыта ситим сибээс буоллаҕа ити. Онон буоллаҕына дьэ итиннэ оттон сүрдээх улахан уустуктар бааллар дии саныыбын. Бу оҕону иитии, такайыы барыта ити быһаччы киһи төрөөбүт бу төрүт буоругар сыһыаныгар ыстан саҕалаан дойдутугар сыһыана барыта иккитэ ситимнээх дии саныыбын. Ол иһин биһиги өттө көлүөнэ дьон бары билэбит. Хаамай улахан иэдээн, хаамай улахан алдьатыылаах киһи бэйэтигэр куһаҕан оҥосторо диэн бу төрөөбүт дойдугун таҥнарар буоллаххына бу мантан ордук, мантан улахан куһаҕан суох буолуо диэн биһиги оннук иитиллибит. Ол аата билиҥҥи тылынан эттэххэ патриот дьон иитиллэр буоллахпыт. Мин дойдум диэн миэхэ саамай үрдүк өйдөбүл. Мин төрөөбүт ийэм буоллаҕа дии. Ийэ буорум диэн дэлэҕэ да эппэттэр ээ. Ол биллэн турар иититтэн тутулуктаах. Холобура итиннэ былыр-былыргыттан анаан-минээн да ииппэтэллэр, оскуола буоллун, детсадтан да аҕалаан бары ити төрөөбүт дойду туһунан өйдөбүл наһаа үрдүк этэ, үрдүктүк сыаналаах. Ону бу хомойуох иһин сэбиэскэй былаас үрүллүбүтүн кэннэ хайдах эрэ итиннэ анал үлэ барбат курдук дуу, хайдах дуу буолан хаалла. Ол иһин дьоннор наһаа кытаанах баайтык тылларынан этэн кээһиэхтэрин сөп төрөөбүт дойду. Бу ити социология, социология көрдөрөрүнэн наһаа элбэх киһи барар дойдуттан. Эдэр баҕайы дьоннор, сүрдээх дьоҕурдаах, талааннаах баҕайы дьоннор атын дойдуга бараннар үлэлииллэр. Оттон биллэн турар, онно хамнастара улахан буолуон сөп, условия, олорор условиялара дьиэ-уот даҕаны үчүгэй буолуон сөп. Ол гынан ити барыта быстах түгэнэ. Холобура, эн эдэриҥ кыахтааҕыҥ тухары эн биллэн турар үлэлиэҥ-хамныаҥ, туох эрэ элбэх баҕайы материальнай баай-дуол буолуу. Ол гынан баран киһи онон эрэ олорбот ээ. Киһиэхэ сүрэҕэ диэн баар, дууһата диэн баар, төрөппүттэргэр, чугас дьонноргор сыһыан диэн баар. Ол өттө били сааһырдахына тиийэн кэлиэ дии. Ону били этэргэ дылы эн атын дойдуга били нуучалыы эттэххэ кому-то там нужен так. Ол иһин бу төрөөбүт дойдуга ото муударай өйдөөх дьоннор былыр-былыргыта анаан-минээтин оҥордохторо дии. Эн бэйэҥ күүскүн-уоххун төрөөбүт дойдугар биэрбэтэх буоллаххына хайдаҕын кыдьаҕын? Кыдьан олороҥҥун туох дии саныаххыный? Онон итиннэ мин санаабар бу иитии-такайыы үлэтигэр туох эрэ оттон туох эрэ сыыстарыы баар курдук дии саныыбын. Дьэ холобура боростуойдук ылан эттэххэ, холобура бу сэбиэскэй кэм саҕана биһиги холобура физик үөрэхтээх киһи буолаарыбын мин биһиэхэ философияны биэс семестр үөрэппиттэрэ. Билигин буоллаҕына философияны биһиги биир семестр үөрэтэбит. Вот ол туох да үчүгэйэ суох буоллаҕа ити. Онон ити ити өттүнэн көрдөххө киһиэхэ хаама-хаамай наадалаах быһаарар суолталаах боппуруостарга хайдах эрэ болҕомто мөлтөх курдук. Ол ону биһиэхэ холобура инники күөҥҥэ билигин тута сатыыбыт үчүгэй исписэлиис буолуохтаахтар. Ити биллэн турар үчүгэй исписэлиис хаһан баҕарар улахан ирдэбиллээх буоллаҕа ити туох куһаҕаннаах буолуо үчүгэй исписэлиис киһи барыта үчүгэй исписэлиискэ наадыйар. Онно наһаа болҕомтону уурабыт ол сөптөөх. Ол гынан баран төрүттээтэр төрдө үчүгэй киһи буолуохтаах. Үчүгэй киһи үчүгэй исписэлиис буолуон сөп. Оттон үчүгэй исписэлиис эмиэ буолуон сөп гынан баран кини дойдутун ытыктаабат, чугас чугас дьонун ытыктаабат буоллаҕына туох көдьүүстээх киһиний бу? Кини билиитэ-көрүүтэ сатабыла туохха нааданый? Оннук бытта. Онон буоллаҕына ити ото бу сахаҕа былыр-былыргыттан үөрэх диэн өйдөбүл. Саамай улахан үөрэх Киһитийии үөрэҕэ диэххэ Бу сахаҕа наһаа үрдүктүк тутуллар өйдөбүл. Киһитийии диэн, сиэр-майгы диэн, Киһи киһитэ. киһи киһитэ буолааһын диэн. Дьэ бу саамай улахан үрдүктүк сыаналанар өйдөбүллэр. Итинтибит холобура сүтэн хааллаҕына көдьүүс суох туох даҕаны били кэскилбит норуот инникитэ эҥин барыта туохтан хаалар, хабыллан хаалар. Ити буолла сүрдээх элбэх улахан үлэ. Учууталларга учуутал төһүрүнэн үлэтэ дьиэ кэргэн уонна учуутал үлэтэ. Онон итиннэ болҕомто ууруллара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Холобура дьиэ кэргэҥҥэ сүрүннээн өттө дьиэ кэргэни тутан олорор киһи ыал ийэтэ буоллаҕа. Аны буоллаҕына ото биллэн турар ити кыһалҕа ол гынан баран хаһан эрэ инники кэм кэрдии кэлиэ дии саныыбын бу ыал ийэтигэр. Судаарыстыба дьиҥинэн кыахтааҕа эбитэ буоллар хамнас сүрүөхтээх этэ буоллаҕа дии. Тоҕо наһаа наадалаах үлэнэн дьарыктана сылдьара буолла. Вот ону холобура хамнас төлөөннөр оччоҕуна киниэхэ бириэмэтэ элбэх буолуута ханна эрэ ол били тиийиммэт кыһалҕатта ханна эрэ үлэлии сатаабакка кырдьык даҕаны анаан-минээн оҕолорун иитэрэ буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ буолла. Ону билигин ото дойдубут балаһыанньабыт ыарахан, наһаа баай буолбатахпыт. Инньэ гынан оттон бары үчүгэйдик үлэлээтэхпитинэ, хамнаатахпытына хаһан хаһан эмит ичи тиийэн кэлиэ этэ буоллаҕа. Оччоҕуна наһаа үчүгэй буолуо этэ. Ону хомойуох иһин судаарыстыбаҕа, уопсастыбата кыһалҕа элбэх буоллаҕа дии. Оччоҕуна биһиги бу оҕолорбутун сөптөөхтүк иитэр туһуттан бастаан бэйэбититтэн аҕалыахтаах буоллахпыт дии. Оо, дьэ, оруобуна наһаа үчүгэй баайдык эттиҥ, ити киһи бэйэтиттэн аҕалыахтаах. Тоҕо диэтэххэ, эн бэйэҥ бэйэҕин билбэт буоллаххына, бэйэҥ сыалыҥ-соругуҥ, суолгун билбэт буолла. Бу сахаҕа суол диэн өйдөбүл баара. Холобура, ити арҕаа дойдуга туох дииллэр, туох диэн Олох ис хоһооно диэн баасыбыт смысл жизни диэн бытта. Сахалар бу инньэ диэбэттэр, хуол диэн ааттыыллар. Хас биирдии киһи олоххо бэйэтэ хуоллаах диэн. Ол аата буоллаҕына, төһө киһи баар да, соччо элбэх хуол баар. Бытта. Ол гынан баран бу саха уһулуччу өйдөөх дьонноро биһи куруук киэн туттар инники тумус туттар дьоннорбут Өксөкүлээх Өлөксөй буоллун, Алампа Хоппуруонап буоллун, Кинилэр анаан-минээн этэн тураллар, бу айыы хуола баар диэн. Ол аата буоллаҕына үтүмэн элбэх хуоллартан хуос соҕотох сөптөөх хуол баар диэн. Вот санаа көрөрө хас биирдии киһи бэйэтэ туспа хуоллаах диэн эттибит, ол гынан баран сөптөөх хуол хуос соҕотох. Ол аата бу оҕону ииппэтэххинэ, такайбатаххына, анаан-минээн итиннэ бириэмэни биэрбэтэххинэ, бу оҕо бэйэтин өйүнэн санаатынан бардаҕына хайаан да сыыһа уолунан барар. Тойтох сөптөөх уол хуос соҕотох. Ол Өксөкүлээх үчүгэй баайтык этэн турар. Бу сөптөөх айыы уолугар хайдах киирэбит диэн. Ону кини үчүгэй баайтык этэр. Бу биһиги үс куппутун сайыннарыахтаахпыт диэн буор куппутун буҕатытыахтаахпыт, салгын куппутун сайыннарыахтаахпыт, ийэ куппутун иитиэхтээхпит диэн. Дьону хайдах иитэбит? Ону бу кини эмиэ үчүгэйдик этэр. Атын омуктар сырдык үөрэхтэрин туһанаммыт биһиги дьэ бу маннык хайдыахтаахпыт, ол аата буолар айыы уолунан барааһын диэн. Бу наһаа үчүгэй баҕайыбыт да киһи туох даҕаны үөрэх үөрэх наадата суох өйдүүргэ былыр-былыргыттан биһиги сахалар куруук этэбит үс куттаах сахабыт диэн. Дьэ ол куппутун биһиги холобур мин куппун атын киһи айыннарбат ээ мин бэйэм эрэ баҕардахпына айыннарар буоллаҕым дии. Оччоҕуна мин бу атын омуктар сырдык үөрэхтэрин олох букатын үөрэтиэхпин наада, өйдүөхпүн наада, оччоҕуна инники күөҥҥэ барар буоллаҕым. Онтон иккис улуу киһибит Алампа Хоппуруонап этэн турар, бу саха олоҕун сахалыы өйдүөхтээх диэн. Ол аата буолар хайдыы диэн. Ону буоллаҕына, это ол өйдөөх киһи буоллаҕа дии, ону ол туох эрэ кыһалҕа баарын көрөн эрдэттэн били оннук эппиэт биэрбит эбит. Тоҕо диэтэххэ, наһаа боростуой баҕайы уол баар ээ. Үксэ биһиги ол уолга халыйан хаалабыт. Холобура, атын омук утары алтыһар буоллахпытына, аан бастаан бу омук тылын биһиги үөрэтэ сатыыбыт. Биир өттүнэн сөптөөх курдук буоллаҕа дии. Омук тылын билэр туох куһаҕаннаах буолуой, үчүгэй баҕайы. Вот. Ол омук тылын билэммит ол омук хараҕынан көрөр буолабыт, ол омук өйүнэн өйдүүр буолабыт. Бу саха киэнэ буолбатах эбит да. Вот инньэ гынан үтүмэн элбэх омук тылын билэр дьоннор бааллар. Ону була Алампа тоҕо эрэ өрө көтөхпөт кини этэр, эн сахалыы олоҕу өйдүөхтээххин диэн. Ол аата атын омук сырдык үөрэхтэрин эн бэйэҥ төрөөбүт тылгынан кэпсиир уонна суруйар буоллаххына, ол дьэ үөрэх диэн буолар. Ол аата бу саха сайдыыта диэн, айыы суолунан барааһына диэн. Наһаа дьиктибит да. Вот үксүгэр итини биһиги үгүс дьоннор толкуйдаабаттар даҕаны. Дьиҥинэн буоллаҕына биһиги үтүмэн элбэх араас үөрэх барыта баар буоллаҕа дии. Сырдык үөрэхтэр, кэскиллээх үөрэхтэр. Ону биһиги төрөөбүт тылбытынан, бэйэбит куппутунан-сүрбүтүнэн ылынаммыт өйдүүр буоллахпытына, дьэ бу хайдыы буолар диэн Алампа үөрэтэр. Наһаа үчүгэй баайбыт, интэриэһинэй баайыт. Олус интэриэһинэй. Диэн. Онон дьэ биһиги ол сөптөөх буолунан холобура тутуһарбыт эбитэ буоллар бу хахаймах кэскиллээх буолуо этэ буоллаҕа дии. Хассыҥылаах буолуо этэ буоллаҕа дии. Оччоҕуна олох хуолтата олох хуола диэн сөптөөхтүк олоруу Сөптөөхтүк олоруу хэбдэ. Тоҕо биһиги ити көҥүл диэн өйдөбүлү сыыһа өйдөөммүт Мин бэйэм көҥүлүм хайдах тугу гынарым, хайа уһуолунан барарым диэн ити биир өттүнэн хаба быраҕан көрдөххө кырдьык да көҥүл киһи буоллаҕа ити. Ол гынан дьэ ол көҥүлүн туһанан кини сүрүннээн сыыһа уһуолуна баран хаалар. Дьэ оччоҕуна хайдах ону көннөрүөҕэй кэбис сыыспыппын хаҥаттан олоробун диир кыаҕа суох буоллаҕа олоҕо баран хаалар буоллаҕа Ол иһин бу сахаҕа үөрэх диэн өйдөбүл наһаа үрдүк улахан суолталаах. Уонна дьэ бу айыы суола диэн. Бу холобура биһиги оттон бары бэккэ билэбит айыы айыы санаата диэн баар, айыы үөрэҕэ диэн баар. Ити ким даҕаны биирдиилээн киһи айан кэбиспит үөрэҕэ буолбатах буолуо. Хаһан эмит уонунан, сүүрбэннэн, 34 тыһыынчаланар баҕар ити үөскээбит үөрэхтэр буолуохтарын сөп. Ол аата биһиги эппитигэр хааммытар ити барыта олорор. Ону биһиги ылан туора быраҕар кыахпыт суох. Барыта ити баар, ити суолунан биһиги өбүгэлэрбит барахсаттар наһаа улахан өйдөөх өйдөөх дьоннор эбитэ. Ону буоллаҕына хайдах эрэ биһиги суолталаабат курдукпут. Ээ, ол былыргы олох диэн биһиги аныгы дьоммут диэх курдук Ото быһаччы инньэ диэбэттэр гынан баран сыһыантан оннук таххан кэлэр. Биһиги буоллаҕына оттон баар суох улуу баайбыт ото ити туһунан бары бу кэлиҥҥи кэмҥэ дьон өйдөөтө диэхинибин бу олоҥхобут. Олоҥхобут үтүмэн элбэх олоҥхолоохпут. Ол олоҥхобут дьэ бу норуот түҥ былыргы үйэлэртэн муспут муудараһа барыта итиннэ баар. Ону буолла хомойуох иһин билиҥҥи аныгы дьон ээ мин олоҥхону өйдөөбөппүн, аахтахпына олох туох уһуллубут эбит ол олох өйдөөбөппүн дэһэллэр. Хомолтолоох дьыала буоллаҕа дии дьиҥинэн бытта. Онон буоллаҕына ити олоҥхобутун өрө тутаммыт аан дойдуга бу духовнай баай биир көстүүтэ диэн ити билиниллибитин кэннэ биһиги хасса суох оҕолорбутун олоҥхоҕо чугаһатыахтаах этибит буоллаҕа ити. Ону хомойуох иһин итиннэ кыаллыбат. Дьэ мин санаабар итиннэ төрөппүт тутулуктаах буоллаҕа ити. Төрөппүт ийэ, аҕа холобура мин ити былыр гы оҕус киһи буоллаҕым дии. Ол ону ийэм наһаа махтанабын ээ. Утуйаары Ыыттаттах хайаан даҕаны кини кэлэн кэпсээн кэпсиир идэлээх этэ. Чаас аҥаара эҥин курдук ол-бу кэпсээннэри кэпсиир. Туох да наһаа үчүгэй баҕайы кэпсээннэр. Бу мин санаабар наһаа муударай эбит ээ. Ол кини эрэ буолбатах былыргы дьон барыта инньэ гынар буоллахтара. Кини онтон үөрэндэҕэ дии. Ол аата былыргы сахалар наһаа оҕо оҕону иитиигэ такайыыга сүрдээх улахан муударай эбиттэр. Вот. Ол холобура билигин оннук гынар ийэ баар да буоллаҕына арааһын наһаа элбэҕэ суох буолуо. Потому что бары этэбит оо бириэмэ суох бириэмэ сыт. Инньэ гынан быт хаамай наадалаах оҕо наадалаах киһи хара буолар кэмигэр тэйэн хаалабыт. Дьигинэн буоллаттан биһигиттэн ураты ол төрөппүт оҕолорун ким үөрэтиэҕэй эн эрэҕэ үөрэтэр кыахтаах буоллаҕыҥ дии. Ол иһин буоллаҕына бу төрөппүт уонна оҕо ыккардыгар ыарахан сыһыаннар үөскээн киһи өйдөспөт буолааһын, оҕо дьонун тылын истибэт буолааһына гин хаҕаланар. Дьоно хайдах гыныаххыный хайдах аны ыытан кээссиҥ да бүттэ ол дии. Оччоҕуна аан дойду кыһалҕата сүрүн туох эрэ проблемата иһин биир төрүтэ бу дьиэ кэргэнтэн. Барыта дьиэ кэргэнтэн аҕалынар диэн. Ити туох даҕаны былыр-былыргыттан отуча туох диэн ити кытайдар улуутук өрө тутар киһилэрэ Конфуций сүрүн бу туох хаҥаны киллэрбитэй диэн мин бэйэм анаан-минээн интириэһиргээн туох дьиктини айбыт туппут киһини бу өрө тутар баҕайыларый диэн үөрэттэҕим дии. Ол онно кини ото быһаччы диэххэ сөп. Кини буоллаҕына дьиэ кэргэни өрө тутан турар. Ол санаата үрдээх бороссой баҕайы үтүө киһи дьиэ кэргэнтэн таххар диэн. Ол аата буоллаҕына бу биһиги дьиэ кэргэҥҥэ туох эрэ уларытыыны киллэрдэхпитинэ дойдубут кыһалҕаларын быһаарыахпытын сөп. Тоҕо үтүө киһи, кэскиллээх киһи дьиэ кэргэнтэн эрэ таххар диэн. Ол иһин буоллаҕына дьэ ол кини дьиэ кэргэҥҥэ Үтүмэн элбэх ол үгэстэри киллэрэн турар. Инньэ гынан кырдьык уларыйыы барда. Ол билиҥҥин көрбөккө да Кытай өттө 5000 сыллаах культуралаах омук туох инники күөҥҥэ таҕысса дии. Наһаа үлэһиттэр, киһи көрө-көрө куллаа да куллаа буолбаттар, хаҥата туһуллаа киирэн бараллар. Наһаа үчүгэй буолта. Биһиэнэ буоллаҕына дьэ араас барыта баар. Наһаа өйдөөхтөрбүт бары. Онон буоллаҕына тугут буолла мэһэйдиир биһиэхэ. Вот онон ити Кытай норуотуттан биһи үөрэниэхтээхпит. Оттон үгүс киһи ханнык баара омуктан үчүгэй хаачыстыба үрдэ элбэх буоллаҕа ити. Анаан-минээн үөрэтэн, кинилэртэн ону бэйэҕэ ылан хайдыахха сөп буоллаҕа ити. Ол туһунан өксөкүлээх эттэҕэ ити. Онтон өптөөхтүк иитии бу дьоллоох дьиэ кэргэнтэн тахсара буолуо дии уонна таптал баар дьиэ кэргэниттэн. Оттон таптал диэн оттон үрдээх улуу дьыала буолла. Ийэ буолла даҕаны оттон таптал буоллаҕа ити. Вот ол оҕоҕо биэрэрэ, оҕо ийэтиттэн ылара таптал буоллаҕа ити. Уонна оттон биллэн турар оттон дьиэ кэргэн иллээх, эйэлээх буоллаҕына үчүгэй буоллаҕа ити. Ол иллээх, эйэлээх буолааһын диэн эмиэ боростуой буолбатах ээ. Ити биһиэхэ барахсан иллэрэ сыллааҕыта баран хаалбыт улахан бөлүһүөк Михайлов Виктор Данилович ити сөбүлэһии бөлүһүөпүйэтэ диэни айан таһаарбыт. Биһиги буоллаҕына отоанаан-минээн инники күөҥҥэ сылдьар бөлүһүөпүйэ ити марксизм бөлүһүөпүйэтэ дьиҥинэн сахалыы тылбаастаатахха атааннаһыы бөлүһүөпүйэтэ Били туох диэн баар, утарыта туран турааһын күрэстэһии хайдыыга тиэрдэр диэн. Кырдьыга булаһатаан, ханнык эрэ күүс өттө инники баһыйан хайдыы буолар диэн көрүү-истии баар этэ. Ото кырдьык даҕаны оннук курдук. Ол гынан баран олох чахчыта көрдөрөрүнэн ото бары бэккэ билэбит кэскиллээх сыһыа хаһан баҕарар иллээх-эйэлээх олохтон таххара. Ол дьоннор атааннаһа сылдьар буоллахтар да туох кэскилэ кэлээхтий. Ол иһин ити дьиэ кэргэн наһаа үчүгэйдик көрдөрөр итини холобур ийэ-аҕа уопсай тыл буолан биир сүбэннэн олохторун оҥостор буоллахтарына оҕо иитиитигэр даҕаны, оҕо инники сайдыытыгар даҕаны сүрдээх улахан суолталаах буолар дьиэ кэргэн. Эн оҕолоргун кимиэхэ наада буолуохтара, бэйэҕэр эрэ наада буоллахтара дии. Ол иһин буоллаҕына ити сөбүлэһии бөлүһүөпүйэтэ сүрдээх кэскиллээх диэххиний. Сүрдээх кэскиллээх уонна бу саха өйүгэр-санаатыгар наһаа үчүгэйдик сөп түбэһэр. Биһиги былыргы номохтор бу этигин барыта ити биһиэлэр булута киһи аймах бүтүннүүтэ буоллаҕа ити. Бу сөбүлэһииттэн барыта таххар кэскиллээх дьыала диэн. Иллээх-эйэлээх олох диэн. Отонон бу биһиэхэ сахаларга сүрдээх өйдөөх, ырааҕы көрөр дьоҥҥо, дьон-сэргэ киһи аймахха улахан кылааты киллэрбит дьоннор бааллар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу Михаил Викторович оннук киһи буолар. Онтон бу дьиэ кэргэн туһунан кэпсэттибит дии. Бу биир төрөппүт оҕотох холобур ийэ эбэтэр оҕотох аҕа оҕону өптөөхтүк иитэн таһаарыан сөп дуо? Ото ото сөптөөҕүнэн сөптөөхтүк иитиэн сөп буолуо гынан баран туох аанньа буолуой холобура аҕата оһоҕу үөскээбит оҕо иһин биир тугу эрэ тиийбэт буоллаҕа дии бу ийэ төһө даҕаны үһүс көлөһүнүн түһэрэн үлээбитин-хамнаабытын иһин иһин биир аҕа аата аҕа буоллаҕа дии эбэтэр холобура ийэ суох буоллаҕына бу киһи төһө даҕаны Туох баар өйүн-санаатын уурбутун иһин син биир ыарахаттар үөскүүллэр. Ол иһин ийэ-аҕа диэн олох дьоннор бэйэлэрэ сүбэлээһин сүбэлэһэн оннук тэрээһиннэрэ буолбатах миэхэ ол биологическай дии саныыбын. Ити кыылга-сүөлгэ эмиэ баар буолта сүрдээх бу дьиэ кэргэн диэн мин санаабар киһи аймахха дьиэ кэргэнин института ыһылыннаҕына киһи аймах кэскилэ быстар дии саныыбын. Ол онно хайаан даҕаны оттон барыта үчүгэй буолбат, биллэн турар ол араас сүгэттэр барыта бааллар. Тулаайах иитиллээһин диэн баар, аны туран ол детдомҥа иитиллээһин кыһалҕаттан буоллаҕа ити. Ол судаарыстыба бэйэтин өттүттэн туох кыалларын оҥоро сатыыр, ол гынан баран кыһалҕа итиннэ элбэх үрдээх. Оттон биллэн турар Хаан диэн киһи киһи хаана сүрдээх элбэҕи быһаарар. Сахаларга итинник түгэттэр бааллар. Төһө да ыарахан условияҕа үөскээбит оҕо дьоһуннаах киһи буолуон сөп. Үрдээх ити Кутунан эсэллэр, кырдьаҕас куттаах оҕо төрөөтөҕүнэ, ону хайдах даҕаны ханна да ыһыгырыппаккын диэн сөптөөх уолунан бара турар диэн оннук баар. Оннук түгэттэр эмиэ бааллар. Ол гынан баран дьиэ кэргэн оруола үрдээх улахан тугунан даҕаны ону холбуйар кыаҕыҥ суох. Онтон бу эн көҥүл диэн этэн аһардыҥ дии. Көҥүл диэн биһи тугу этэбитий? Оо дьэ ити сүрдээх уустук өйдөбүлэ көҥүл диэн ити киһи аймах былыр-былыргыттан киһи аймах бэйэтэ билинэриттэн саҕалаан этиэххэ наада бу көҥүл туһунан көҥүл иннигэр охсуспуттара диэн дьоннор. Дьэ ол гынан бу бу көҥүлбүт диэн тугуй диэн ыйытар буоллахха наһаа уустук түгэттэр үөскээн таххаллар. Холобурун биир бэйэм этиэм этэ көҥүл диэн көҥүлү өйдүүргэ туох да үтүмэн улахан үлэ наада дии саныыбын. Холобура оннук чаҕылхай холобур баар. Ити бары биһиги Будда диэн билэбит. Буддизм диибит. Ол Будда үөрэҕин холобура анаан-минээн ыытан көрдөххүнэ, дьэ ити высшая мудрость диэн, высшая истина диэн кини ааттыыр. Ол онно эрэ тиийэн баран кини этэр бу мин көҥүл буоллум диэн. Көрүҥ эрэ хайдахтаах курдук бу оттон киһи аймах остуоруйатыгар улаханнык биллэр киһи буоллаҕа бэйэтэ анал үөрэҕи хаалларбыт киһи хайдахтаах курдук кини эрэйдэнэн муҥнанан туох да үтүмэн элбэҕи билэн баран туор хаамай тиһэхэр эрэ тиийэн баран кини этэр бу көҥүлгэ тиийдим диэн. Оттон боростуой оҕо буоллаҕына что хочу, то и делаю диэн холобура өйдүөн сөп. Ол аата буолла олох көҥүл буолбатах дьиҥинэн сөп Онон буолла ити киһи хайыннаҕын аайы көҥүлү өйдүүрэ уустугуран иһэр. Уонна көҥүл кэлэрэ ыарахан. Киһи үөлээх ааһын туххары көҥүлү өйдүү сатыахтаах. Тугуй бу көҥүл диэн. Онно быһаччы этиэххэ наада. Биир өттүнэн көҥүл хайаан даҕаны эппиэтинэһи кытары ситимнээх. Ону буоллаҕына ити били олох боростуой баайтык дьон өйдүөбүн, били тугу аһыныырбын барытын мин оҥорор буоллахпына ол аата мин көҥүл көҥүлбүн диэн. Оннук буолбатах. Оччоҕуна көҥүл диэн бу өйтөн-санааттан Өйүҥ-санааҥ төһө үрдүктүк хайдан истэҕин аайы эн көҥүлү өйдүүрүҥ кэҥээн, дириҥээн иһэр. Ону хайдах да киһи биир тылынан этэн кэбиһэр кыаҕа суох. Эн хайдыыҥ таһымыттан бара тутулуктаах. Онтон кырдьык диэн тугуй? Кырдьык диэн биһи тугу ааттыыбытый? Ото кырдьык диэн араас-араас тутуохтаах буоллаҕа дии. Холобура, наука хараҕынан көрөн киһи кырдьык диэн этиэн сөп. Холобура, киһи бэйэтэ наадалааҕын бэйэтин суолун чуоккайдык билэр киһи, дьэ кини мин санаабар кырдьыктаах диэн этэбин. Кини бу олоххо тугун эрэн сүрдээх чуолкай баайтык билэр, былаанныыр уонна онтукатын барытын оҥорор. Дьэ бу кырдьыктаах киһи дии саныыбын эмдэ. Ото холобура мээнэ-мээнэ буоллаҕына туох табылларынан сылдьар буолла туох дьиэлээхтий. Уонна хаамай киһи сөҕөрө диэн барытыгар кини кырдьык буолан иһэр. Кырдьыктаах курдук буолан иһэр. Дьиҥинэн өттө бэйэтэ буруйдаах буоллаҕа. Дьэ олоҕун сатаан тэриммэтэ. Отонун ити сүрдээх уустук баҕайы өйдөбүллэр. Киһи хайдаҕын аайы дириҥээн иһэр, барыта уустугуран иһэр курдук. Онно ол ол иһин киһи үйэлээх ааһан тухары үөрэниэхтээх. Үйэлээх ааһан тухары кини ону-маны өйдүү сатыахтаах. Оччоҕуна эрэ иннин диэки барар буоллаҕа дии. Уонна ээ бу маны быһаардым, точка туруордум диэн буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ буоллаҕа дии. Ону хомуйуох иһин оннук буолбатах. Хас биирдии киһи олоҕо киһи аймах олоҕун бүтүннүүтүн хатылыыр диэн этэллэр. Онуттан ол хатылыыргар эн төбөҥ үллүөхтээх буоллаҕа дии. Хас күн аайы ол туһунан эн ханыахтааххын, токкуйдуохтааххын, туора саҥаны билбиккин олоххо киллэрэ сатыахтаах буоллаҕыҥ дии. Ол барыта үтүмэн үрдээх улахан үлэ. Ону эн холобура онно наадыйбат буоллаххына оттон туох кырдьыга кэлээхтий? Ол аата эн этэргэ да кырдьык эппиэтинэһэ суох киһи буоллаҕыҥ дии. Туох да кырдьыга эйиэхэ суох. Оччоҕуна мин бастатан туран бэйэм иннибэр кырдьыктаах буолуохтаах буолаам дии. Отол Дии? эһэ Бэйэм иннибэр. Бэйэҥ иннигэр отол бэйэҥ олоххор бэйэҥ кырдьыгыҥ Эйигин оттон дьон көрөр буолла, эйигин кытары дьон алтыһар уонна иһин токуйдуохтара дии, тыый бу киһиэхэ барыта табыллан иһэр эбит диэн. Ол аата эн бэйэҥ эрэ буолбатах, эн атыттарга холобур биэрэҕин. Ону биһиги хомойуох иһин онтубутун буоллаҕына ол быһаччы бэйэбит холобурбутунан көрдөрүөхпүт оннугар Дьэ били этэргэ дылы тылбытынан эрэ туохтуйбут. Инньэ гынан наһаа элбэх били өй угааччы наһаа элбэх, ото олоҕу уларытааччы буолла аҕыйаан иһэр курдук. Онон сэмиһирдээх хомолтолоох дьыала. Онтон киһитийии диэн эмиэ кэпсэттибит. Дьэ ити киһитийии диэн ото киһини өрө тутааһын буоллаҕа дии. Киһи айылгытын, киһи көрүүтүн-истиитин, Холобура, түҥ былыргы үйэлэртэн олох уларыйбакка иһэр өйдөбүл мэхэ дьиэ кэргэн. Киһи аймах баарын тухары бу дьиэ кэргэн хаһан баҕарар өрө тутуллубута. Ол гынан баран бу сүүрбэһис үйэ бүтэһик сылларыттан саҕалаан сибилиҥҥэ диэри ити арҕаа Европа буоллун хайдыылаах туох да дьиэ кэргэн институтун алдьата сатааһын дьэ барыта. Гражданский быраак диэтэтэллэр, араас аны туран эр киһи эр киһини кэргэн ылар, дьахтар дьахтары кэргэн ылар. Бу алдьатыы көстүүтэ буоллаҕа. Бу көҥүл буолбатаҕа. Бытта. Онон буоллаҕына ити тобороссойо суох биллэн турар. Ол гынан баран хаамай мин санаабар киһи күүстээх ойуутуттан туоҕа буолла, өйө санаата буоллаҕа ити. Бу өйдүүр өйүн саныыр санаата кини сөптөөхтүк туһанан истэҕинэ олох ханнык баары ыарахан боппуруостарыгар син сөптөөх уолу булар буоллаҕа ити. Син сөптөөх. Оттон токуйдаабакка төбөтүн били туһаммакка дьон эрэ үтүктэ сылдьар буоллаҕына араас түгэҥҥэ барытыгар тиийэн хаалыан сөп буолла. Онтон бүтэһигэр хайыаҕай ол кыһалҕалаах кэнэрэ буолан хаалыы ити. Ол иһин хайаан даҕаны киһи төбөтө үлэлиэхтээх. Билиҥҥи киһи хайдыыта сүрдээх улахан, баҕарыан эрэ наада. Ону баҕаран ырытан аны туох баҕарар сөптөөх уол иһин булуон сөп буоллаҕа ити. Ол туһунан наһаа элбэх суруллар, ону ааҕыахха наада. Ото сүрүннээн киһи киһини кытары алтыһар буол кэпсэтиһэн, санаа үллэстэн, ол бэйэҥ сыһыаҥын тута биллэримэ. Оттон дьон санаата ытыый бу дьон маннык саныыр эбит диэн киһи бэйэтэ саныан сөп буоллаҕа ити. Ээ бу киһи арааһа кырдьыктаах быһыылаах, бу уолунан барыыбын диэх курдук иһин киһи киллэриэн сөп буолла. Ону сорох дьоннору кытары кэпсэтэн наһаа ыарахан буолар ээ. Ээ мин итини ылыммаппын дии. Инньэ гынан алтыһыы кыайан таххыбат. Ону дьон киһи киһини кытары кэпсэтиэхтээх, киһи киһини кытары кэпсэтэн киһи буолар. Ол кыыл-сүөл курдук холобура ойуурга кыылга сүл киирсиннэххинэ хайдах киһи тиийиэххинэ суох буоллаҕа дии. Ол иһин киһи ото уопсастыба диэн дьон дьону кытары өйөнсөн бэйэ-бэйэтигэр көмөлөсүһэн олорор ньымата буоллаҕа дии. Ол ону эн төһө күүскэ ылынаҕын, ол аата эн киһи буолаҕын. Киһи киһитийии диэн ону ааттыыр буоллахтара. Дьэ ол дьонтон туора сылдьар киһи туох аанньа туох киһитийиитэ кэлээхтии иһин биир кыыл курдук буолан хаалар буолла. Онон дьону кытары алтыһыахха наада. Дьон кыһалҕатынан, дьон ыарахаттарын чэпчэтэр курдук өй-санаа инники күөҥҥэ таххар буолла ол буолла киһитийии диэн. Вот. Холобура хаҕаҕа киһи хара буолааһын диэн өйдөбүл баар. Ити былыр-былыргыттан кэлэн иһэр өйдөбүл. Бу киһи хара буолааһын диэн киһи бэйэтин хатаан дьаһанар буолааһына. Чи биһиги быыкайкаан оҕоттон хаҕалаан үөрэтэ оҕону аан бастаан таҥнарга үөрэнэбит, онтон таҥаһын хомунарга үөрэнэбит, оонньуурга ичи барыта үөрэх буоллаҕа ити. Ол оннук холобура бу киһи бэйэтин хатаан дьаһанар эбит буоллаҕына бу улахан дьыала. Холобура устудьуон оҕолорго улахан кыһалҕалар бааллар. Хатаан бэйэлэрин доруобуйаларын кыайан көрүммэт, ыалдьан хааллахтарына тугу гыналларын билбэт, били дьонноругар наһаа убанан хаалбыт оҕо кыайан киһи хара буолбат. Онтон буоллаҕа киһи хара таһымын ааһан баран киһи киһитэ буолааһын. Ол аата буоллаҕына эн бэйэҕин эрэ буолбакка, бу дьоҥҥо-сэргэҕэ барытыгар киһи ыарахан балаһыанньаҕа түбэстэҕинэ Сөптөөхтүк иитиллибит киһи көмөлөһүөх тустаах. Ол билэргиттэн, билбэккиттэн тутулук киһи дии. Киниэн туох кыалларынан көмөлөһө сатыахтааххын. Оччоҕуна киһи киһитэ буолар буоллаҕа. Уонна ол киһиэхэ эрэ буолбатах, кыылга-сүөлгэ буоллун, айылҕаҕа буоллун, эн толору эйгэҥ дии. Онон оннук холобура таһымҥа тиийдэххинэ эн бу дьэ киһи киһитэ буолаҕын диэн ити сахаларга былыр-былыргыттан баар өйдөбүллэр. Онтон айыы киһитэ буолааһын диэн баар. Бу айыы киһитэ буолааһын ис хоһооннор холобура үс саха буолааһын диэн баар, түөрт саха буолааһын диэн баар, урааҥхай саха буолааһын диэн баар. Ити былыр-былыргыттан саха аймахха баар үөрэхтэр. Итини оҕо эдэр киһи хайаан да билиэхтээх. Ону хомойуох иһин ити били бэйэбит үөрэхпититтэн тэйэн хаалбыт курдукпут. Тылбытын да мөлтөхтүк билэбит, айыыбыт үөрэҕин мөлтөхтүк билэбит, айыы санаатын даҕаны билбэт курдукпут уонна дьэ сахаларбыт дэһэбит. Ону дьиҥинэн хомоллолоох дьыала ээ. Онтон мин санаабар киһи бу билигин үчүгэй диэн аан дойду барыта аһаҕас. Инньэ гынан бу атын культуралары, атын омуктары кытары киһи алтыһар киһи төбөтүгэр тиийэн кэлэр. Мин ити аһаҕастык этэбин, холобура, саха тылыгар мин наһаа мөлтөхтүк үөрэммитим. Ото ол төһө баҕар итиннэ кууллуохха сөп, биллэн турар ити кыһалҕа билигин да баар, холобура, оҕоҕо төрөөбүт тылыгын төрөөбүт тылын дьиссипилиинэтигэр чэҥкиччи грамматиканы үөрэтээһи, дэгин быраабылалы дигэн ичи оҕо хайдах эрэ сөбүлээбэт буол өйдөөбөт даҕаны, сөбүлээбэт даҕаны. Онутун сүрүннээн кылаабынай кэпсэтии үөрэтиэххэ наада буоллаҕа. Оҕо бэйэтин санаатын хайа этэрин курдук эҥин холобур оннук түгэттэр. Ол гынан баран оттон мин ол аһаҕастык этэбин, учуутал буруйа суох биһи бэйэбит буруйдаах буолла мөлтөхтүк үөрэммиппит саха тылыгар. Ол гынан баран ол атын дойдуга сылдьан бу төрөөбүт холобура дьонум сэргэм тылын-өһүн, култууратын, устуоруйатын ытыктыырга үөрэммитим. Ол аата атын омуктартан көрөн да вот оннук түгэттэр бааллар. Вот онон киһи хайдыан баҕарар киһиэхэ туох да харгыс суоҕа. Төһө баҕарар кинини диэки барыан сөп. Биллэн турар өттө ол түһэххинэ сылдьа туох үчүгэйдээх буолуой боруоста билиэхтээххин бу маннык мин маннык саныыбын атын киһи маннык саныыр эбит тоҕо оннугуй диэн холобур ити боппуруоска эппиэттии сатыыр буоллаххына эн иһин иннин диэки барар буоллаҕыҥ дии оттон ээ атыттар барыта акаарылар диир буоллаххына туох айдыыта кэлээхтиэ бэйэҥ оннук таһымгар хаала хаалар буоллар онон мин санаабар бу саха айылгытын быһыытынан сүрдээх аһаҕас Хабыылаах ото үчүгэй баайдык этэллэр буо айыы аартыга аһаҕас күн сирэ көҥдөй диэн көҥүл буоллааһын буоллаҕа ити. Онно ити биһиги эппитигэр хааммытыгар олорор. Ону сөптөөхтүк үчүгэй баайдык дьаһаннахха биһиги осенэ кэскилбит үрдээх киэҥ ээ. Бу биһиги курдук түҥ былыргы үөрэхтээх омук аҕыйах буолуо. Биһиги олоҥхобутун наһаа киэн туттабыт. Той кону туһаныахха эрэ наада буоллаҕа ити. Киэн тутта сылдьар буоллаххына бэйэҥ аахпат, ону туһаммат буоллахха туох көдьүүстээх буолуой. Вот. Онон биһиэхэ дьиҥинэн сахаларга наһаа үчүгэй кыах баар дьиҥинэн. Төһө баҕарар хайдар даҕаны инники диэки барар кыах баар. Онтон бу биһиги көрөөччүлэрбитигэр, бу эдэр ыччаттарга эн туох сүбэ-ама биэриэҥ этэй? Ата сүбэлиир боростуой диэн этиллэр хаһан баҕарар. Онон буоллаҕына туох дии саныыбын ол ото кыһалҕа эдэр ыччакка наһаа элбэх дии саныыбын. Ол гынан баран кыһалҕаттан куотар табыллыбат диэн олору сүбэлиибин. Кыһалҕаны кыһалҕаны кытары киһи ылсан тойутахха ол кыһалҕаны эйигиттэн ураты ким да быһаарбат. Ол онтон куота сылдьар олох наадата суох. Боруоста хасса суох ылсыахха наада уонна бэйэҕэ эрэнилээх буолуохха наада. Син биир быһаарыллыа. Быһаарыллыбат кыһалҕа диэн суох. Ол иһин ол кыһалҕаттан куота сатыыр диэн олох наадата суох диэн. Онтон Өптөөхтүк толкуйдуурга эбэтэр бу маннык араас боппуруостары анаара үөрэнэргэ элбэхтэ ааҕыахха наада дуу, эбэтэр элбэхтэ туох эрэ үлэлиэххэ-хамныахха наада дуу? Ата биллэн турар үлэ-хамнас киһини буотта гыммат, элбэҕи элбэҕи биэрэр. Үлэ көрдөрүү диэн сахаҕа өйдөбүл баар. Ол аата был эрдэттэн барытын былаанныы сатаама, үлэлээн истэххинэ бэйэтэ ис-иһиттэн арыллан таххар диэн үлэ бэйэтэ үөрэтэр диэн баар. Ол гынан баран ото бу мин биир түгэни все-таки этиэхпин баҕарабын. Киһи куруук дьону кытары алтыһа сылдьара туох үчүгэйэ суох. Хаһан эмит хайаан даҕаны кэмэ кэрдиитэ кэллэҕинэ эн бэйэҥ соҕотохсуйаҥҥын. Бэйэҥ бэйэҕин кытары алтыһыаххын наада, тоҕо манныгый диэн. Ити ол наһаа элбэҕи биэрэр. Ону ол ырытаҥҥын туох эрэ түмүктэрэ кимиэхэ даҕаны эрэнэр наада суох. Оннук бэйэҥ токкуйдааҥҥын тобулуоххун наада. Ол наһаа элбэҕи биэрэр киһиэхэ. Вот. Онон ити били самосознание диэн этэллэр буолла, ол наһаа наадалаах киһиэхэ. Кимтэн даҕаны ханнык да улахан авторитет санаатыттан олох тутулуга суох эн бэйэҥ оҕотоҕун хаалаҥҥын, бэйэҥ бэйэҕин кытары быһаарсаҥҥын суолгун тобулуохтааххын диэххин Онно төһө да сыыһа буолбутун иһин, онтугун кэлин эйиэхэ иһин биир туһалаах буолар. Сөп. Андрей Саввич, интэриэһинэй кэпсэтии буолла диэн бэлиэтиэххэ наада бүгүн. Араас тиэмэни анааран да көрдүбүт, эппиэт көрдөөтүбүт. Онон бүгүн биһиги бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар улахан махтал. Эһиэхэ махтал буоллаҕа дьэ ыҥыран кэпсэппиккитигэр киһи кэпсэтиһэн оттон туохтар буолла хайдар көрүүтэ истиитэ уларыйар буоллаҕа дьэ онон эһиэхэ махтал ону да баҕар ол төрөппүт истибит дьон туох эмит туһанылбыт буоллахтан эмиэ улахан дьыала буоллаҕа Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги биэриибит түмүктэнэр. Көрсүөххэ диэри.